мероприяти хецаяьр цӀи хеза болаш бола гӀалгӀай йоазонхоша язъяь байташ тахкар а, оаш царца болх мишта бу хьажа а, цун чулоацам къоале вайна бовзаргболаш хетаяь да уж дешаш. ХӀаьта тахан вай яхьашта аз эпиграф йоалаергья: «Мотт адама уйла эггара лоархӀаме бола гӀирс ба». Таханарча дийнахьа гӀалгӀай мотт болаш а ба, из бӀаьхий ба. Халкъа еррига культура дийна езача хана Ӏаламате боккха лоархӀам болаш ба наьна мотт. Таханарча дийнахьа гӀалгӀай йоазонхоша а, поэташа а юкъе атта коравоагӀаргвац наьна мотт хоаста а ца беш, багахбувцамах пайда ца эцаш вола саг. Цар говзамеча йоазонашка вӀалла лакхаргбоаца хьаст хинна дӀаэттаб наьна мотт. Из цӀене, боче лорабеш лелабе вай хӀаране декхар да. ХӀаьта тахан ладувгӀаргда вай ялхлагӀчеи, ворхӀлагӀчеи, бархӀлагӀчеи классашкара дешархошка. Хьалхара номер лургья вайна вай Арсигова Жаридата, ялхлагӀа класс. Са кхетамо чу ма лаца кӀоарга да са наьна мотт. Цо са метта хӀара дешо доттагӀал, комаьрша хотт. ГӀалгӀай метта кӀоаргаленаш са къамо сона йовзийтай, къаман эздий уж оамалаш говзаца дисача цо гӀеттай. Дег тӀара баркал хилда хьона, са къамо бувца эздий мотт, наьна дагара дезал санна, хьо гӀоза хилба, наьна мотт. Хоза белгалдаьккхар Ӏа вайна наьна меттацара безам мел къоалбоа мел чӀоагӀа хила беза. Арсигова Жаридат, ворхӀлагӀа класс. ДӀахо, ялхлагӀа класс, класс. ДӀахо шоллагӀа номер лургья вай Сагова Хьавай, ялхлагӀа класс. Хапхоев Ахьмад, «Наьна мотт». Дега гарга ба хьо сона, са хьамсара наьна мотт. Деша вовза сона енна бицлургбацар гӀалгӀай мотт. Эггара хьалха сай наьнага со хьо бувцаш йистхиннав, бера хана Ӏа нахага со харц ца ле Ӏомаваьв, наха хьавехилва аьнна, сона иллеш денна дац. Нагахь аргӀа йоацар дувце, метташ чамза из хургба, наха дика оалаш веце, семал къахьа хетаргба. КӀаьда, хьаьнал из вецаре, вай мотт хьан эшаргба, меттах оалаш уж децаре, дешаш сенна дезаргда. Дега гарга ба хьо сона, са хьамсара наьна мотт, деша вовза сона енна бицлургбацар гӀалгӀай мотт. Хоза аьлар. ДӀахо кхоалагӀа номер лургья вай ворхӀлагӀча А класса дешархочоа Ганиева Фаризата. Яздаьд Плиев Мухьмад-Саида «Наьна мотт». Са наьна мотт, малав хьо къега яха, цунга ях аз, довзац хьона ваха. Даьккха тур да из, моастагӀчунга бувцаш, цун денал духьа синпхаьнаш лувцаш. Езачунга бувцар да тайжа шовра, ма кхера, хьо цун кӀоаргаленга кховда. Карарда хьона дошо дӀатувзаза, дог ма Ӏабба, езар безам узаш. Наьна мотт, дикаша хьаваьгӀала, из вайна совгӀата деннад Дала. Цхьаккха хӀама дац, халахь цун наьха, из я хьона вай са дола даьха. ДӀахо йоалагӀа номер лургья вай ворхӀлагӀча Б класса дешархочоа Ахлиева Лайлай. Мне очень понравилось стихотворение, написанное Хохоевым Ахматом про родной язык. Священных слов, заветных, дорогих, не так уж много среди слов других. Так и язык единственно земным стал для тебя с рождения родным. Ничто на свете не сравнится с тем языком, что мог пробиться в твоих устах с рождения лет, что для тебя как Божий свет. ДӀахо. ПхелагӀа номер лургья вай ялхлагӀча а класса дешархочоа Турскиева Эсета. Бериханов Джабраил. ГӀалгӀай мотт. ДагайоагӀа, бедда, хьайда, ловзаш лийнна Мочкъий юрт. Нанас бувцаш бӀаьхий хийтта, лерга хеза гӀалгӀай мотт. Наьна метта кӀоаргал йовзар, кхыбар боацаш Ӏаьларгвац. Ший халкъаца барт вацар, кхыдар дийза дӀагӀоргвац. Бийца къинтӀе хьалха баьнна, къиза моастагӀа эша веш, Ӏаьржа гӀодо тӀера яьнна куталунге хьеха деш. Хьахос, саг йоагӀача бувцаш, бехке тенас чуйоаккхаш, нанас даькъала хинна яхаш, зӀамига берал хьаэцаш. Бувц хьо тахан хоза хеташ, ира зуламе кхайкадеш, нана даьхе дукха езаш, къамаш шоайла кхотадеш. Гарга хеташ сийчу бенна, ба хьо сона гӀалгӀай мотт. Ца хезача хӀара денна вахар ясса хатахе. ДӀахо вай яхьаш хургья ялхлагӀча номерца Костоева Хадис, бархӀлагӀа а класс. Оздоева Петр, «Наьна мотт». Хьо ма барра бувца ловчоа, баьхий ба хьо, наьна мотт. Хьо ма барра бувца кхоачоа, совгӀат да хьо, наьна мотт. Харра деша куртиг хиле, хьокхаш ба хьо, наьна мотт. Мел хаза мехь тосса дале, шолда доагӀача коа хьадош. ЦӀенаца шолдай макка хиле, бухе душ хьа харра дош, хьа хоза лер да хезача, сигалара сетта сирда доал. Наьна метта моаршал хетташ, бетта лер хьагучадоал. Ший хьалкъа даьхе езаш волча доазол да хьо, наьна мотт. Къамаш детташ кхоккха санна, тахка састе гӀота йир, дикача южаш харра сага, Ӏадами дегаш хьостагӀа. ДӀахо, ворхӀлагӀа номерца дӀахо хургда яхьаш Дзагоева Аминас, ворхӀлагӀа Б класс. Автор Осмиев Хамзат, «Родной язык». Где б ни был ты, услышав речь родную, ты тут же вспомнишь тверь земную, где ты родился, жил и рос. То есть отчизна близкая до слёз. Любой язык сам по себе велик, но всех роднее знаю родной язык. Родная речь, язык и слово, они и есть твоя основа. ДӀахо, бархӀлагӀа номерца 11-ча классе дешархой Исаева Имана, Казиева Хьаваи. Так. ДӀахо. ДӀахо вай яхьаш чакхдоалаш телефон номер я, 10 класс. Ганиева Париза, Буражева Париза, ворхӀлагӀа Б класс. Бетталча бийсанна, сийрдача дийнахьа, бецале гӀалгӀай мотт, латтаргаш бӀаргадо. ГӀайгӀано барт бича, лазаро гӀал бича, бецале гӀалгӀай мотт, мел сабар кӀаьда мотт. Хьа дешаш хьахьаре, бахьанца бахьанге, байт язъе из чубо, Ӏа сона гӀалгӀай мотт. Везараш дӀакъаьстача, къахийтта, дукха чӀехка, къамарга этта шод, Ӏа хьабоаст гӀалгӀай мотт. Хьа кӀоаргал йистача, чулоацам тахкача, хьо ма бий боккха хӀама, даь ноаной гӀалгӀай мотт. Новкъост мо уллув массаза а сона, дукха цӀена гӀалгӀай мотт, аз баркал яхар. Тахан вай яхьаш чакхдоалаш «Сона ала». Органча поэташа санна, хоза, цӀена, кӀоарга оалар дац цо, хӀаьта айса кхеллача поэзе мугӀар хьоарчалхарашца сай хьамсарча наьна меттах хетадергва со. Вувц хьо наха ловцаш доахаш, дагалувцаш, хаттар деш, вувц хьо наха иллеш доахаш, вувц хьо даьхе хеставеш. Аз а вувц хьо воча хеташ, сай наьнаца, даьца вувц. Нийсархошца, безачарца воча хеташ, кӀаьда вувц. Давай. Са еша безам ба Чахкиев Капитона, 1959-гӀча шера ший юкъе хроника тӀа юкъе яьха «Ӏазиз Салманга» яха стихотворени. Салман, тха тамашийна Салман, дукха байнаб сона, къаьна, иштта къона, яздар хургда яха нах, бакъда хьох санна дог уйла да уж. Сага даха латтачо хьа санна са къуш, цхьан ханнархо санна, сан ханнархо санна, са къийна ца Ӏеш, цхьаькха гӀулакх доахаш, хӀаманца ший нийсде йиш йоацаш, ахчах эцар доацаш, дешах хувцар доацаш,